ASDC aparty pen tirikam amei kesengpon. West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi along ASDC amena asai hem along non kevangji Matijong chiklo niphai sirkep arni ASDC aparty pen arsikjit amei kepadoponji aphan tirikam amei kesengpon. Labangso along arpu kachepekpon lake meiphu Mensing Terang, kongchunbang Rajen Timung, dun meiphu Manob Kramsa alanglitum aphansi la-ingsek kapalangdun chariji aphan arpu chepekpon. Lapen jasemet patumi amei kepadopon nangkok alamthe ke non kevangji niphai sirkep arni Karbi Anglong arat kethe kere atum an pen bidi sore kachepachoiponji aphan pathikpondetlo. Lasi labangso tirikam amei sengpon nangkoklo. Lasi halabangso arni ke song dhorom pu chipupe pin pensi mei padoponpo. Lapen koson pensi Article 244A aputhak kapachunpon thekjima pu heihui alamthe si chethanponpo puta Jotson Bey pen pachinipon. Lapen labangso amei along kachetong Jotson Bey abarim CEM ASDC, Sanjoy Killing VP ASDC, Keshab Terang abarim EM ASDC, Mondol Enghi KSA, Premson Bey ASDC Youth Front lapen ASDC West Karbi Anglong District Committee ameiphu Mensing Terang, kongchunbang Rajen Timung, dun meiphu Khorsing Bey lapen Labour Union ameiphu Manob Kramsa atum anta chetongdunsi ingsamjin pen mei pachunpon pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron birta nangpale. Puthot akengkam abangke Forum for Hills Autonomous State Movement pen abangke klempon thupo. Bisar alam Diphu along centrally dolo, hoitu dak angbong pen nangchetong un atum avedet tahai. Ta centrally along kedo ahut abangke dak ke Karbi Anglong Autonomous Council along a CEM amethang matha nangdun. District kethom a MP Amarsing Tisso sitame hadak nangdunlo. Lamjai Tekanglo. Elwin Teron, ahut isi itum Hemprek hangrapet anokbelo, alangta a leader lo. Alanglita amethang alamthe chiningje tekanglo haladak. Jayanta Rongpi, ahut isi itum aphan Hemprek kehang nangkejalin pinpo lo, a leader lo. Hala tame hadak ningje tekanglo. Lasi alamthe ke kadokave keningje alam ta isivet si dam. Hemprek ke nangpo Karbi Anglong arat aphan, West Karbi Anglong arat aphan, Dima Hasao arat aphan. Hemprek ke nangpo. Seta halabangso a-Hemprek along kepale damrok kevan thekdet, labangso abidi abang ilitum along bidi kechepachoi seroi laso ahormu kavedet ajoine si non anta kechingri ave. Pini nangke amuk asong, halapu asong, lake nangke amuk aparty, nang hala abangke National Party, pu lapu kechejong seroi amat. Labangso Hemprek abangke non anta chundamdedet. Halahei hui atum anvet mati. Congress atum ta Hemprek kroikrelo, akaprek aparty atum ta kroikrelo, Hemprek kehangpo atum abangke cheklangdong halaso asong anvet. ASDC, KSA, KNC, lapen ke KASCOM, KANCHASDCOM. Latumsi Hemprek hangpo. Ta political party pu atum ke madu aparty ta hanghe, lapen kroi ta kroikre. Ilitum kechesong apor ahut ta Congress pen ke direct cheklangdak pensi nang-oppose dun. Cheklangdak. Non abangke Hemprek akam keklem along ke cheklangdak pen nangklemdun abang ave. Congress ta klemkle, BJP ta klemkle. Lapen kaprek kaprek aparty ko-an ma amahang kethek do, pharo isi ta sose Karbi Anglong along song. Halabangso asong heihui atum pini Hemprek nangne pu ningjeje. Ningje seta Hemprek kepalongji kopulo. Hemprek kehang akam klem nang pu thurplut. Lason kevang nangcheklangdun asong ave. Amatsi ASDC pen APHLC James Hanse atum aru latum pen chingvai amatsi forum senglo. Je forum pen kopipilo keklem nangji pu abangke itum kedamtang apor ahut Chief Minister along an kechingvai dam. Halaso alamthe ke itum anuttin chinilo. Laso angdeng an lelo. Tevoiphit sitame central government pen kechingvai dom dam longji aphan abangke ilitum chonghong bomlo apor. Lapen ke halabangso kechingvai dam longji aphan ke itum angthek chechini je chechardetlo. Seta lapu central government pen chingvai dam longle aphrang itum doklip dojoi kechesong ta ave, mai meeting.